Morning ndine Jackie. Ndi nkhani ya lero tikubwereraso ku USA. Timapitapitako ku USA. Koma nkhani yake ndiyosiyana ndi ya masiku onse. Nditengani chakumwa tenticheze. Uyu ndi Kanisha Miranda Neely. Mu chaka cha 2024 anali ndi zaka 36. Miranda anali nzimayi yolimbikira pa yekhaiti, koma anali single mother. Anali ndi ana awiri atsikana oti azibambo awo so anali osiyana. Azibambo onsewo aliyense sizinayende, angonsira mwana kuthawa, winanso kuzansira mwana kuthawa. Samathandiza nde zimampanga frustrate kwambiri, koma samafoka posamala ana ake. Ndamapeza kuti amachita provide, amagwira ntchito amatani, kenako anapanga decide kuti abwererenso ku skulu. Anabwereranso ku skulu, anakapanga maphunziro, anakapanga business administration in health chani kwinako. Koma zonena kuti zinamuthandiza ifa anapeza kantchito kabwino, anali bail bondsman. Uthandiza ngati ma prisoners aja kuti alipire mabelo omalandira ndalama za mabelo chani zoterozo. Hi you guys, my name is Kanisha Harrison and I applied for a $20,000 scholarship, and one of the questions on the scholarship was who most influenced you? And the person I chose that mostly influenced me was my mother, of course. Anayamba ntchito yake bwinobwino zimayenda. Nde akugwira ntchito mu 2019 analandira message yo analandira pa Facebook ku inbox. Mamuna wina wake anamusonyezera kumusirira kwambiri. Iye kuyang'ana profile ya bamboyo inamusangalatsa. Mamuna wake anali uyu dzina yake Moses Chizamu. Sane muyovuta kuinena tizingoti Moses. Nde iyeyo anafera mamuna uja, inde anamuyankha. Atafufuza anapeza kuti mamunayo amamutumizira ma message kuchokera ku prison. Anali gulu la ma prisoners. Anafufuza bwinobwino anapeza kuti mamuna anali akuchita serve sentence ya 12 years. Kana palamula chani koma zokhuzana ndi uchigawenga zo anampanga munthu nkhaza. Komanso anali ndi record yoti amangidwa zochitika zake. Nde sentence iyi inali yaitali kwambiri, anali ampanga sentence to 12 to 13 years in prison. Nde iye uja anayamba kumayankhulana naye beti. Ndemene amacheza mamuna uja hii ndakukonda kwambiri, ndikudziwa kuti ndili in prison koma si chifukwa, ndine munthu one kuti ndasintha moyo wanga, ndipo ndikuona kuti iweyo tikhoza kukhala bwino kwambiri, tikhoza kumanga banja izi ndizi. Iye uja nkumakomedwa kwapeza kuti amayankhana naye, amamuza za chikondi kwa basi, amamulonjeza chilichonse chomwe amafuna kumva. Iye uja mpaka kupeza kuti wamba chibwezi ndi ndani, ndi Moses uja. Akanisha mpaka nakuyamba kumapita komakamuona ku prison kuja. Basi kukhala chibwezi ndithu chokhazikika mpaka nanawo za abale ake kuti ndapeza chibwezi. Mamunayo ali in prison. Nthawi imeneyoyo Moses anali atatsala ndi 2 years kuti atuluke in prison. Koma iye analibe nazo vuto ifa inoti amamonesa chikondi kwambiri. Mpaka anatenga ana ake atsikana awiri aja kupita kukaonetsa kwa ndani kwa Moses in prison. Moses ndi anakondwa. Ndi analandira ana kwaonetsa chikondi. Nde kwa Kanisha zinaiza mtengo pamwamba kwambiri ifa chonena kuti abambo awo eni anawo azibambo awo samala badira. Nde kukapeza munthu wina onena kuti awaonesa chikondi chonchicha, ndipo zomwe amayankhula oloza ntchito yake amati akamamulimbikitsa Kanisha uja kuti kuti koma yes munthu uyu ndi mamuna wabwino kwambiri, zinangochitika kuti ali in prison. Azibale ake anamuza kuti iweyo suli serious. Munthu ali in prison anampanga sentence 13 years ndi nthawi yayitali. Chilipo chomwe adachita iye chomwe chili choyipa. Nde Kanisha amavomera kuti sindikukana, iyeso munthu wake amavomera kuti anatani anapanga zoyipa koma anasintha. Nde anthu kumapatsa second chance, kumakhala okhululuka, si chifukwa kuti basi munthu akanika kukhala moyo wake bwinobwino. Kumapita kumamupitisira zinthu, kumugulira zinthu kamba kumusamala ngati chibwezi chenicheni. Kenako mpaka anayamba kumaposita pachani pa social media, ma Facebook mwake, ma TikTok, Kanisha uja kuti ndapeza mamuna wabwino. Anthu kungoti ndowuma mtima safuna kukhululuka. Ndi aliyense amati koma mayi yakuganiza chani, angakatenge munthu khuluku weni akuseva zaka 13 in prison, koma iye samatani samayilola amanena kuti ndapeza mamuna wabwino kwa basi. Ndi amavuta nazo anthu mpaka anagonja nkumangomuyang'ana. Kenako Moses anapanga propose, anafunsira ukwati. Ineyo ndofuna ndikukwatire fati nthawi yanga yotuluka tsala pang'ono, koma iweyo ndiwe munthu amene ndili naye tsogolo
palibenso choti chingatisokoneze iwe ndine tikapanga moyo wabwino kwambiri. Ana tinawo kale awa uli nawowa ndikasamala ndi akonda iwenso ndikakusamala ndikakukonda. Kanisha anavomera mpaka anapanga ukwati wake anakapangira kundende komweko. Anavomera anakadalitsa kundende komweko, anasanduka Mrs. Moses. Anavuta nazo pa social media ndakwati kwa chani anthu ena anomuziheta kumaona ngati kuti chani chifukwa chonena kuti munthu amangidwa. Koma ine ndamene ndamusamala ndamene ndamuonesa chikondi ali prison, akatuluka ndisazaone ulazibale ake kuti anamutaya kalekale akuzungulira akufuna izi ndi izi. Munamutaya ine ndamene ndamukonda. Zoma lalata zoma vuta zichaiti ndamapanga spendi ndama zambiri pamamuna amene pa Moses. Nthawi zonse ku Splash akagula zinthu nde mpakana Moses atapanga nthawi yake yotuluka anampanga asesi kuti aone kuti kodi munthu wasintha. Tikamutulutsa akakhala bwinobwino kunja. Munthu amene anali mboni yake kwambiri anali yeye Kanishayo. Kwa ima pamene pachapo ndakwatirana naye ndi mwamuna wanga akubwera zakhala ndi ine tikakhala ngati banja. Akhala olongosoka mwina kusalongosoka kalero chifukwa chonena kuti analiponso apokhazikika pa bwinobwino chani ndi mpaka nada anantani anantulusa. 2022 Moses anatuluka prison endi anapeza kuti Kanisha wachita kugula nyumba ya nyuwani kudera lina kuti tukakhala kwa pay sikufuna kwa anthu oti aziti ang'ana nkumaheta ifaita akudziwa history yake kuti munthu anali prison. Funa malo a nyuwani, kugula malo a nyuwani ndikunali kumugulira mamunayo ma present mphaso zosiyanasiyana, kumubukira hotelo oti ukasangalale chilichonse kuti koma ndi anali akunyindirira ndi anzake mamuza kuti kumapanga zinthu ngati uli kuoneka ngati uli desperate kwambiri kuti ukufunisisa banja kuposa china chilichonse. Ukutenga munthu oti ndi chigawenga ukumbweretsa nyumba moti muli ana ako. Koma zonsezo iye samatani samamva mpaka anthu anakugonja nkumangomuyang'ana. Ananyamuka kumakakhala naye mamuna uja. Sipanatenge nthawi kunayambika mpungwepungwe. Anapezeka kuti Moses samafuna kugwira ntchito, safuna panga chilichonse amangokhala nyumba angonena TV, azigwiritsa ntchito ndalama zake za Kanishayo kudya ndalama zake. Akanisha akayankhula amamenya. Koma zonsezo amabisa nangasi manyaziso kuti aulule kuti anthu zomwe mmanena mwina zinayi zoona. Amangopositabe pachani pa Facebook ngati kuti zonse zili miya. Maposti iye ndili pa chisangalalo mamuna wanga ambuye anandilengera chani zambirimbiri anthu kumati koma iye ali serious idi. Anthu amaonabe kuti uyu akunama ngakhala makale wa posta zotero. Kenako anapezeka kuti mu December 2023 kanamba na chani ataledzerano a Mosesiwo anamugwira iyeyo Kanishayo kupita naye kuchipinda ndikumenya. Kenako anamukhalira ndikumugwira pakhosi kuyamba kufinya pakhosi uja akubanika kunali kuti kumaona kuti munthu yuti akufuna kundipha koma kaya futi inali chapafupi pambali pa bedi anagwira mfuti Kanisha uja ndikumuombera pamwendo Moses kugwera uko anakwanisa kuimba foni ku polisi anabwera anamtenga Moses uja anamupitisa kuchipatala anamukonza pomwe anamuomberapo anammanga chifukwa amadziwa kuti iye ndiye chigawenga. Anammanga Moses koma anangomanga Akanisha usakhalitsa kuthamanga kupita kukamutulutsitsa kumulipirira belo ayi basi ndikufuna milandu ite sindikumuzenga milandu kumutulutsitsa kubwera naye ku nyumba. Anthu iwe munthu munafika poomberana mwabweresaso nyumba ayi ndamunanga zisakukhudzeni ndi zambanja. Atapanga choncho Kanisha no target yake inasintha. Amaona kuti mwina uyu ndikamberekera mwana chilichonse chikhala bwinobwino kuyamba nokulimbana kuti atani amberekere mwana. Anapezeka kuti anatenga mimba anabereka mu 2024 chaka chomwe chino. Abereka anachoka ku chipatala fa mwana anabadwa premature ndi anapezeka kuti anali mchipatala kwa kanthawi kenako atatuluka mu August abwerera ku nyumba. Chisangalalo pa Facebook ponse ambuye atidalitsa ndi mwana banja labwino banja lokongola mamuna wabwino mamuna ukondana anga palibenso wabwino kuposa azibambo awo kumakhalira kulemba zimene daily anthu kumaona kuti anthu tukoma ali pa chisangalalo. Pa 4 August 2024 kunayimbidwa foni ku polisi. Maneba onse akuimba foni kuti kunyumba uko kwamveka mifuti. Apolisi kuthamanga kubwera anapeza polisi kuyesera kuyitana polisi. Analowa nyumba kuphwanya zitseko kulowa yang'ana kutsegula chipinda. Panali chipinda chimodzi chokira nkati. Anaphwanya chitseko kulowa anampeza Kanisha aligone
wafa amuombera, komanso Moses yo wafa ngowomberera pambali. Atafufuza sini yomene imaonekeramo inaoneka kuti Moses anamuombera nkumupha Kanisha, kenako anadziomberaso yekha, murder suicide, pa 4 August 2024 bomba. Nkhani yawo inathera pati pamenepo anasiya ana atatu Kanisha chifukwa chofuna banja kuposa china chilichonse pa moyo wake, kuopa kukhala single, kufuna dziko limuone kuti akusangalala, social media ione kunena kuti ali pa chisangalalo kuposa china chilichonse pa dziko lapansi, osamvera wina aliyense. Zomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti anthu ma choices anayika miyoyo ya ana pachiswe, akanatha kuphetsa ana, anadziphetsa yekha, akanatha kupwetekesa ana, koma nawo ana asanduka amasiye, azakula ovutika, traumatized miyoyo yawo yonse chifukwa cha ma choices opanda pake. Nthawi zina umapezeka kuti munthu ali pa chilango, iweyo nkumaona ngati iweyo ndi amene uli mpulumutsi wake munthu uyu, pamene kuyika moyo wako omwe pachiswe. Imene ndi nkhani ya Kanisha Miranda Neely. Zikomo kwambiri.